Indian Army technology video chomcha khat ana veu hite.